Oke guys, sampai sini aja dulu videoku kali ini. Dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan share seluruh media sosial yang kamu punya. Oke?